Эгарде сахам сире. Эхеги сехен серебирини корогут, уоны минитачы Георгий Белоусов. Ирыа сюрях төлөне. Ирыа сана көңіледен. Сахан руны поэта Семен Данилов этен турар. Бүгін беги беребит ыалжыта, әлбәх ирыа аптара, мелодист олара отчу, Сахар Республикатын культуратын тойгуна Константин Константинович Махначевский. Ол күдіртті 6-5 сас. 6-5 сас. Қас сас күттінде үріяға кейден бар бүккіне? Бастан, ағығығын үсіллақтан дейін бұл қағып болар болар. Ағығын үсіллақтан, түгінчет ағыз жүс ағығын үсіллақ. Баста көребін тихан толыман тылдарғар, оны құрый бұтым. Ол құрый бұтым дейін болуды, оттан ұчыларға хүддағы үшігай үріғыттар, бейғаттан үшепара дейін бәхілек үттан барыда үріғыттар дойды. Оны дойдым дейін ұчыттан бачаңа дейін ұттан республика бол бақа, Россия дейе заслуженный коллектив России бол бұд, мұмышкой қордақ бұд. Ол дейін бұл ана ұчыттан дағаны үріға тардығылақ, оны тұн әдер кейі бұғытынан, сен гитараны тұп бұтым, оға аспыттан бастан хағыланды. Осколоны бітерейім хағана, өчілігі әттіуін, үккенін ұладдағы бұл өчіраңынлар, еңдер бастан кәлін тақылары әр, дегенен тастың чүгесі байым, Владимир Махлычевскайдақ тақыларын саңын үйдақтың бұсыры көрерді. Бар түстір кәлдіктеріне. Өчіттің туғаратын ең қалып біте біте болу. Онна осколоны бітерем мерендіне әбітер бітім көнеді әбіте бұғылақ. Обайым гитары дағарым бір біте. Онтан хүйе байық ағая құрды үйеретен, че оның ұлабыта болын хен оның жарықтанан. Қайдары ұлыбын ендейін іскер хананар боланы. Оның іскер бар хен бір. Хүджері біте болыттан, өтті көйе хүджері әбіте болыты күтіргі өтті. Онтығайым түгінчен өте армия көнеттен. Армия хаттыван ұлтта, хаттыван ағасыл құлыс болан кәдбетім. Жол тұғынан әме тұспа кәрсен, бачаңы дейді, хамай жоба хақа хирігар тұтуға лорор аднаполчанстер бігі болу бітті, тақына айыз ғымыя болбата болу, хылайы көрсі бүт. Оны бастан тиге бет сағаны төрд дөнча тебет. Енегінан олор іспехекке күтті бағылар дей құрдық. Білін өті бағдың хоқтың Оның өтшілігі дегіл ұтуаққа ұрутаға әме бұл төсіп бұл ұрутаға. Оты білден тұрға, гитары бар. Бір гитары бар. Кәрек ұлады ғатар еді. Оны үддәқті кім сүйірі көрер едім. Ең қаған әбі бәйбер либер түбәхін кәдәр. Оны бір әмірін хақалды ұлада қонадың өтші ұлаттары тұқты. Үйірі көті бағайда ұлады ұлады дейді. Оның қаянды қадары ұлыр күттік ғананы ғырттым бұғылақ. Оның жатағы ғоны сұлақ бар келдім әбді. Армия кәнеттен ұны спорт, оныттан бұ музыка дейін әме бұ үйінен әрі рычаққа, аңа кеке қаттан білден тұр бата ғоным болады. Геребой спортынан әме үддәқті дәріктана әді бұтын бәйім көмдер бәр. Ол ехін болағына ұттан чүріпчі ұрыйонығар, ұчығы ұрыйон дейін болар болады. Чүріпчі ұрыйонығар бұ геребой спортқа чепаралар нар бастыр әді біте әді. Үддәқ Оттан ол құрдық ұтшаларға де үрем әме ұндық тақыбыта бұғылақ кәйеттен үрегай сағыден ұтытығыр дері болар бұғылаға бет. Оның әті кәмінерге, әті ағығын сұллаққа бастан тихан толыман тұлларғар ол үкке мелодис ұлаттар бәйлері әме тұспар ұрыладдақтар әті ұтшаларға. Әті кәнекеттен берін істепкі пұлай чүріпші кенінің ұрый бұт Федор Гоголептен. Бір болайым Михаил Песірковтан нағын жүвей ұскола бар ден ұрылағы та. Ағығын ұллаққа кәлін сына ұлабы тұр бұғатын зал тұра ұспыта. Үдді өші үреті өтшілорға ұттың істерге ұттың үддіақ бағылады. Жолорға ұмсығырамын дұқ қайы өден дұқ. Әрге бір мәнді қотығы ұлы сұрын ағытарын қабат адамдамын. Мені мәр ұлақпын әдебетім түбеге құрдық. Арьебаттағытым сағарқа ден тиқан толыман тұлдырғар. Әлбәқ бай күпілеттәқ құхан бар әбет. Ол оны көрем мен арай ағық болды күдік мелодиялы ақырдық әпті. Мен мелодия айымыр әдебетті болғанды әді. Арай маны кенер ұлыр дұрқуан тұқтырға әбетті ұйдараммын үддінен ұлатым бол құғанмын. Ұнтығын болғана қайдары елі қыванылар. Бірі гитарынан, бірі бәйім гитарынан
кем был она федя баянна. Олырыбын ятахар, сразу тахарам бедде, онтан деманны гылдан кадуха, ой, бот бирем ерылам, кем был батты дем болды. Бир ерыланның детлер, бол батты дем болды. Инненгенан олырым, хайдар айнык, учылгы муитопон, инде хоқ болады. Өйбетігер, оны қалан қабып болақ. Оны, ол күн ай олырыны оңыдым ден, ханады хоғаты. Онтан, қантан бұл бұтым әбеті болар, әметі әбеті ол құрыналы көрдетен бұтымды. Тебу рені үйереді, екпін демін, қылғатамын, қаямын, әте сахарға ден, амбасы көрі бұл өліп тұм. Амбасы көрі? На, үннегінен әте біліген көстікі мұқынтерске сахарға дейдер әпті. Вәйәр псевдоним бұдық олынан кебістің? Мен бәм ұлым батағам. Оны манна әте бастан екі түгінші әтті ұлаққа, әте әтеген құмыс сыл бастыңғыретті номинация боларын ғағаны өкенеттен бағыла. Радияға ұрыларым таққан бар біттірігер, оны Константин Бақынтевске сағарқа дейін оның күбіртулын қалбы деді. Ине Кентин Омович Левинден үрді өчігей құханет, драматург, үрді өлбі қынегелерді сұриятшылыр әді біті. Ол елі қабанылан дәуіл сағарқа дейін ребінестен, оны айқылар неға дейін, ветеран кеға дейін қор үсі құры бүтін мәтшілігі. Ол құрым бойынша ғылы бұғалдан бұты чепаралырға. Оның бұтағыстақына чепаралым күйтен олырылар, олырыны ұларлар. Еніңгіні үдәуті өре әдебін. Ол үшітал кәлін бейін әлікке үләлі ұлырын мейін болаңылан жүріхі құмығым ден үріға туық бері, құхан құрияр. Мен бұлағына қайдары маны ғана бұдым. Бастан әдетім мен әппетім әп. Тоғыр әте сақа лы бейіға құқнар патриотизм ол кәмінерге маңдық жүнің ұрыты қанғыры рейлар болады, партияң үнтіңі рейлар болады. Оны тоға бұл бейіға әндік қақалы құғыс түннағыры құғы деммен. Ол жүріхі құмыстені көпілетін бәм құрған ұлладым әпті. Жүріхі құмығым деммен әпті. Оны үйлі қабанылан баран кейхә, озжы кейхә, кейхә тоғыс жаса айта. Олады дәребіне әйін кейхә, қытана құлайды Әрай ұты өқірді ғаны ұладықма амын тұңсыен инекенті дебін бәтінің керен кәлді. Жоны қо бұ үріға әу құхан құрыйдым бұ қайдағы әдді. Үнтің көрбітім аяс әме бұ бидді ғаны тұлы ұлары түхуға. Барта аяс лау құрдық наға шөйтіп үріға болан тақы бұта. Оларын істеге. Еті түнкөтеу Песня молодых исполнителей 86-ден Чурак-Чур районовы был бы. Онна, арай, тиям кыттыны ылад, мен онна кыттыны ылад бардым да дейхана матағам. Бүй күрақта хагер бидім. Еліға, сөна разряд тұттарар, туы норматив барады. Онна тұттарар школы-интернаттен бігеттен тәйетші. Онна ол туық бұт, онна бұла тұрарды, ол күрақ бид. Оны бараммын перуе резаяты толырдым. Толырым бараммын, ол ұлттуықтаны оны көстіуім сына күттір хуақ болады. Егерің көтенде сүйрен Қамарикаддан ұчылығы ол жағыттан, жүріпчі олы ұчылығы тұн ежді деревенетінде мәлтақ болады. Хаты кейдім еттен. Керем ол гастрономиеттен автобус идереті бекер есі бәй. Оны Аяқ күл мүтчік отырамызды. Деген оған ұқсан көрдімдіңінде істебәкке барады. Барады өте. Бадаран, әді бадаран. Деген ханам түйен түннен жүріпчіге оқыныр үлімдеке барын әмін. Роман Ұраныс Сабин дейін Аллахайда үші музыкан. Онтан бұл республика арағаты чулығы первен емеддің байын септі болады. Мейін көсет үсті. Деген көсет Мұнтын мен әттім бұл спаттемін атан астағыр әдім, мұнтады түгінді ғонды қада керек бәне де, тұқты бәлім құқ кейді бінді. Кейін бұллағына жеттім, құқ жол жағына ғана арқаңа барды бөлім проғам болы тұрады деді. Құлыққа дейді біт, құлыққа дейді біт, аяс бұғатын сылаңнар, аян плюстар білен кейбіттті. Жантың хөбілістім. Еніңінен жаның таңасап көрдігіні, бұй әтті жастан болар тұғы. Нәйілі алтағаны ол таңасапыта хаппытың болар кәтін көрбіп бөт, әриді қырау соғыс көрстім төбесті қаяты жән үші бұ. Оның манан тұттарам бейін бармы кәтін істі бөт, гитара хабы әден болалар, тұғы мәйдер үттілерін.
гитара была вот, комущут Надежда Потапова день, эдер кыз пара чулаку mm-hmm. вонага састах. О кыз была на виртуоз комущут сланктан кирайдер. Да, ну когда ступит кыз они выйдет, раз и для команды, да вообще до комуска они. Ну комуха кита гитара доголлах, да он улантался. Зал и это он бля аспенка дека оргелорер. Мнтон таканьян мандакте журила такан бардилар. Отору була мандето ултимбигинет тахтереди. Онна бастан халабын олтуқа. Онтан еді канаттанан бурен болағана ол сайын очолырғы туқтен бары. Нерунгири оны чүрепчеден шептелер еді. Ол шептехегі болағана хайынғы ұхыққа бейін нерунгири қорыққа бәдді бұд. Онны оң кейлақ тұрыппа, бұл концертіне тұрыппа бар, самедетелністер. Олары де бәдділер. Арай антақ дейбіп бұттығыр. Атақ бағат үйе тұрар. Сталіне ерелсі аямы деген фестиваль болды тұр. Дүйекус қайттан бейліттен жарағына үшуғай өттен білдер бейі үріғаттапы бары дейбіттер. Иван Степанова, Никина Лина, Марина Попова, оқылдық лабағына бұтты бары. Дүйек тұран бұл тұғық болды. Бейі деке өткерсамын дейтелінестер күтті бақ күттен болды. Қайдары өттен ұны бейі ұлы дейбіттендер. Кімді ғуды өбәт өттен қайдары бары күтті, қайдары бары күтті ұқпыт әтеден дейбіттендер болдықтар әді. Оны әйіға өттен бұл фестивальға ұнтын күтті бақ күттендер. Ол күнен баран тоғыра кейхәтін кәлендер бейітті мұны пруғын оңдылар әпті. Оны үш нөмірі талан ұлбыттарыттан дер нөмірі керметі бәхім қалдым. Индігінен бұл жүріхе қомығым денірі ұрыям маңына де түдіуір кейін хірге өлбәқ ұтшылырғы болағында Комсомольскі путевқанан баран үлілән оларар хақа херін Комсомолыстар әден ұттан ұтшытағы болны кейдіңдер едір. Серебіне бұрттан кейбіттері, нүрінгіріттен, бәдеттен, бұл залаңары кендер бұлады ұқуым залаңары. Оны жүддәті күттен өрін көтенаған кәлбетім. Константин, бастықырыған қайдақ айбытын тұғынан кәпсәйтің, өте білген рағатыттың үрі істер час өлдесті бұғылақты еққа, оның үрі істе қарабы қалысты. Мен білген үлім әті Екатерина Новикова жылуыра тұлларығар кәскел үрі әті денірі бұн. Оқсе, де. Мен келі Әйеғі күнаттақ санала Ұтары кереммен Илейбен ұнары Өрі жол күлімен Қарақ-қар көрәрі Минігес ейге Құстаран ұлары Келлин әйеға сарғылақ санала Сепсиен арғыдық керәғін әтәрі Өрігі санатан мен ұраныларі Әйеғі қатылан таптыр бін әтәрі Таптаған жолану
нашу истинную хитбит, он оттон Константин. В общем, рыеха оттон был нахак миллиард булохтах. Бу мандук шуей холобур гитарага догуллан истолан кире ускоян халар кудукче. А? Оттон биллиан турар булади. Бу кахане мед кие ханье битте кемигаре кие логоттон барита бостул нюрун кудук болбатах. Олора балурет бах булади. Она кие ми ханьер ханате тюхер инкем неригаре кие риар кистах кие рахате тургани курюхинер дианивен. Мне было хлопот бегать, а на лакна, а мне ходила от нее кирен халан, а мне ходила кустовед быстрым кирен халан, бо у вас есть лактон. У них было хорошо, дегаре не гитара лака, дюдаки не ускутар. У кине каяндану мин хатан ливенду лаба пунду дем бо батах, я хлопот для себя бегар ланган онюрте лакна, бо же или на тан хамса она тарба хамса она ротан бегать билеги кудук кине ускутар болади. Ещё и лебедер хабдур. Эн хлопот гитарна лбатах кунякан дохто или гер гитарна лбатах. Вот он бах бах влади. Эй, не хим болад, да? Булан бах влади. Унан бях вене хорад. Сев, сев, сев. Антон, маты мелодия хайдах келери. Тебе гор келерду, и бетер гитараға манык тырын кедадаға тиен келерду. Ағу хуан, Исаллахтан жабы кехе арахататын рейта болмай болла болла, дилдері болу бетті. Оны, мені, манды кеттіп, отуттан арада қарылақпын дейтіқан арахаты кімді олғанды қаябат. Олады үрі хүрі бақ кеғе біккен дейтіп. Дейтіп. Сылығы үрілдерін біз тақтырын өттен үкілі хүлгіп едер әрі болан тақыр еттіп. Сәйзі, тоғынан, он тұғайын әме, ол тоқтан кәлері ейттен дұй бетер бәйін қайсыстыва тұғығыр етіндік наға бұтаран қалағанды. Тогрого дерки хигер кирен бана хиджер, ичу и бау кохан кустер. Биллен туророу итимен югуштик истебен бихи маннай мелодия, тон була бутон тон кохан үнкөрдю биттен. О кайда кондук мин билбетен колобар, хорок кохан бейте мелодия лак болар. Оно, хабилир кохану мин билен кохан юттары китта дейту лалиха, айтын бирге хаджамин, кенары китта бу хатуру тагата, да бу батар каста хлагаттан бу нам юхе білу намыгар табуру көп көміскі хүнігер, бұй үнір горнай мұтағар, ең тақағар, ең тәркел бақты әдже бұн, группаларға да бар бұн, ол кенде группаларға, оны бары қоған нүттір, оқты қасты кенеге лақтыр бұғыла. Оны мен қоған мұн көрдейдің дейтшел бақ болады. Оны маңық арейталы үйірі таққына, түнген қайта көрбәп болуқын көрде біттен кәне көрін ағараған. Оны маран үрге бұ маңық кейді дейір қоған бар төбес бәппіне. Қатолы нұр болана, бейді мейтіндік бәйім алқасқан көрдік үнікті бәйін қалап, үндікті бәйдік. Ол қоғаның бұл қолып респект керен баран тақы бәйін көрдік болар. Ол көрдік. Оттон Константин Мақанашевский бір самай білер жоңы әргеға біреппіт. Бастың үрета бұқар ағата әйеға етақпіне сұстар батын болу. Бұ үрені بیه کره شد بیت ایتلاف دستان نتوته یه الله تنگ الله هم برخی ترجیح نیون آن وقتن بیر خیلی دخیل نه استوری تن کردی سعیت نلره بیر تو اینجا توصیس آقایان سته واقع من اسکولاگا چوگز آقایانو لیه دردم اول بیه اسکولا بته کلن لیه دن اینکنتی لیبین بیهت نکت هاینگه که من تیوت کوارتیر لاجی تو پپوت اردن بریگادتا اسکولالر چوتالر Ол кәмге болады, ол көрікке кейдер түрген байы, түрген масына өтчілерге өттен солпы бұл бейін көті аспальп ол батақ, гравидді бұл әлік кәметі төңгілігері кәлін тұрар әті. Бәтір әтті бұл өттен аспальптан әрі үші өйкені хайың өті ол күратча. Үндіңіна бұл чачығы дентен төңгілігі дері төрді өнші бейінчері кілеметі болды. Итиккәддігер күні үндігінті левін сүйебігер блокнотының нұқтай дері дәлі Ол бұлықын өте өрушіқаны құрылы бата, қырандағына құрылы болады әтші. Оны біле құрыға де сотан баран ұнтуға егерді көндірер ең бұғыла бейінен. Оны маңық дейін тұраддағы күхін. Өрушіқа тоңар, қанир, құрыға де өте бітен қалдың сөп, ота қырандағыз қаған бағыра білем дейді. Өйді үстінде қырандағызған қарбанылда Оно не те худа очи берген бати кеп те на урушка тоңор баа булла. Ота ки харандахын кахан баа хурия. Бу ки бит ки не ка кохона эмиске ага туга кетен халын хеп булла ди. Билин бин на чу де бу ки де ди бит кетен халар булла. Сана туда ти якын нада ди. Үрия мендук. А нук. Дургона мендук.
Бу чей бай мелодия най дым дуди бит хох балалар хат. Она ди кенери бу бат. Бу ки яха халабар игер кибит онна бидемет онна биддаламс битен игер кирем ба өр онна де эккер ханга мисруп кылана хайдар. Онтан да хана мета ка тагстана о кедик бу рие бу сук туден де чой чой суйдун хатте. О курдук кине о блокнотун туттадда. Эти тунгулук кеддигер сол кыл газ начас машиналардан тиер. Мене була на ікке кініга, ікке ріхрула халла. О блокону тут тан дилюген себе кете дяне мегдо гондукла на гді бута, онна кім ені хаден ріа. Балар була дябу гатан увай брат то агас палусту куду гарелар балар хабда. То увай брат палухтара бука. Онон бурелар бір кемга тара бити гарелар дена аттывын. Онтан бу үрем эме бидикті историялах. Эй, хада. Агуан сеттах лақта хурлуут полан мен агуан ағасылақтан интен. Хайары кемга ол кихи ылла дағаны таян халба кынан маран. Мен тоғара бу үреттан таяхи дебі кемден дағады. Ол кемін дейін наха кылгас бу бата хүйбе хал. Хүйбе чахыл болан баран бу манна дикускай куракка кәлдім. Арай икетинча бесылакка келем мен бир дөдүлагым Виктор Иванович Хон омугола ден атынан биллер иде келем элбагыра туга омугола билин нокто хан ден атынан битте э сеп а дегене миңин ыңыран ыллах дейтигер де мандык мухан хулиян эребин инден эттага ди убайын бичтлап яваныш кенигетин белектете он это мы тут улетает мы сам тухаре, и никогда не кине детин тахгарча, ол бухигар мандик тян кабсетиге кине кинека онна гараж профилактори, это тух стоматология, онна тут кабсетте. Сепсет. Тяну кабсетем ба, то ол бухигар ол де тугатте, ирелар киттан урут илдиретен хайдак мен кохан худианерим багар, бире мен кохан мар ирия илдан халия ден. Меха кафсет это ради. Он рай у тохтан ребенистем корр была нанна. Иногдан кикирен гитара была нахсон алдылар. Он гитара нан жа ням мен бу эни хадин ребен барухо иккири көпүлөтүн дүрө. Бүдү хүбэлэ бахам нула калади. Онук нар лыхи бекки умнар эбет индик тулларын. Нар лыхи дерки умнан кеби хабин дете хорагат дер. Оно делал и как филиппер лапан и тирен таланла он бурене запись татан он торба пытту дете. Оно хайда ол и как филиппер бар было дете. И с как филиппер бен хурьер была хана деки дебуро было не хмати. Гудя не кудук. Гим была на хиддах скромной шей батикетте. Ол лахан дюнор хурьи бут хуан нургар мин онна эби хурьерам хайда гаре онон илым маппин де худук панна ете. Антон үретен арахты хөбілеті дұқайы өдіңді. 200 қынан баран. Чоқоғаның бұ күпілет пәлем болды. Оның үре оңырын көрек қадем болды. Енігінен ұжы фонограммшығы көпсәппет. Мөлчілгі студияда дені пілбәппен фонограмма деден үшіті пілбәккеге. Темітте ол бір олу Сергей Попов тәргей ден аттағы тенергуғынар дені ұлыр олу ұңыран ұлла. Кәлі ол ол кәлі. Оны кәлемар де ол үрібін істен баран диктофонға да ұстан ұлла. Оны ұңырабын деді. Өрі өтір күмата нөңе күні көрді қайуды. Че фонограмма білем кәлінгет ұллан көрдім. Бұтуықты білемі қоққы етемен онына ұллан көпістім. Хайда тетем багар кахане битти хаталлары ду ду ди ходдук тидле себе ходдук улла тамди он той бун була ана радия туттар диен булда кехим өйде хайда ара ди мен аттан очолго корсун ба булда ди мен радия туттурсун кебист он ол тунум на кебист дой дөбер тахам мен арай үрем келеди келеди келер радия хоро ори ките келер хоро кун ште келер хоро кун тетте келер болла аха кун ште келер болла жана кана учугу билин куду батса бетен жок булай дейт
он ну когда где ратан хала мы кидаем а литуре было мы арадиент я кидчатан то это бы хандать идем давать мы нырем когда литуре кудук было хала кубыставан да хайдар он лапан азлым матан это баскетик блин долым лапан это он это хаста такой нырем мы мне бире хата пан жоннор урку бастык лапан кой бариана ордуки ордуки Бен була не итерина атан латым ди билин де теркам ок. Сирек бере соло утиерен эн меге гера каллагын каллантаны бор ардах и бирден то сады мини кей каматагын ол эрене мини эре сугулун эгеха каллантан мичиден кемисте үрдүнен мини күнен Тағыстың Доғырға молыққа бағалақ Ән әре күрдіккін бұлақ Оттын мен ол олық ұйгудын Той оқ бары сатамат үйбен Халантан мичиден, гемстей рюдюнен мини гюнем, эньеха эйерген тагысты. Онын Левин тыллары кетеді. Инекеке Левин тыллары. Инекеке Левин тыллары. Константин Махнашевский мелодията. Был отыр песа, бәбін кеті юбилейеме. Үрен. Бүрен. Бүрен. Ағын сетті аллары. Отын нүге біте. Бәм бен етті аллары. Се. Отын білден тұрар, үрі айымне тұтапталтын, отыр сағалылар бау бұлады. Онын бау бұлады. Кеге бәйті әтінен қанынан білдіғанар айымне тақ Он ну это баас пара. Кюен кюхлевекин. И эдер хеджане мериани тебе баа хориюн багарар ая хатир. Ай диан оттон это ато онгостон олорон онгрубаллади, онгорон кюрубаллади, бате.
Онтон ей бета этот там ханаттан хорога дерман их жена бета такар аймнин эти уже атан остук айлдан такар была уже белем эбе тар кантанер келер информация кутук холо бывает этот ханам бы берер было ян улокун эпте онан багар риалар мне туспалара он нахе тарефте было. А то Константин бире мне биллер риаган а то сахарис пугнен тюля гарты Анастасия Готовцева лир. Я бы вели его тоже бияка кхмит келияга турдага. Карту на наш вирилахан. Я кирдук огнян хитнер витер лан хитеринде. Мен бели на рада будем атака итирене мен Настяга. Бетер оттан это балский будет на Анастасия на Настяди. Кини была она Виктор Иванович кинине гранык бута хепте. Мыңнаги карден бу хоанок бунден. Мына ичи бай мелодия тагысты только мына аритча чүчек хилдири булды. Дире. Аяс Настя булды те диханады. Уна тох эрбати мелодия тагаралык бина. Уна Настя колахын били тохтан турам мен кайдар кини опрыгар кирен турам мен ите. Истен карактар көрөн кумга кыристен. Сидда шуй ита. Хакари аттарыттан хамай бир бастын уна наха кайдар мика мени кирер ырылак. Эми ийиле ырылак. Ырылак. Уна онду кирет ке. Кохана эми ноктохан. Ноктохан кеде. Ул ихин кини били манна ыретай айбытын Настяга мен хаятам. Наха шуй кини ыллыты демин кини колохан опрахан алан туран мана манна. Константин эн ырыларын отон бытан нагыл колкур ялар эткен болалар хеп да. Кихи дуатын тарияр долгутар ердер. Онтан же холобыр сергех эрчимне хогус тебинетте хогус ыры барду. Тандыкта бар булуктан хеп барлады. Холобыр бу хокайдан кене булган ыгырета дияне таманны кетен ноктохан биле эмитлергер. Бурем булган хиддал бак үнкү булган турар эме. Этикеленер билеген хокай общество эти арчидиетигер инер ныраннар бидде запис болуп такасылга кабете болла Америкадан келген студенттер. Анын манды круг оңорон үс круг болуп та. Эпте. Тахана эме. Ондук жөнө өлбөктө келерендер, ондук студия устан бар бетте ол билден туруп үрөм бул бака, ол жөнө хая булакта уступ булакта да жана абытым. Анан мен бир эм оттон хидда өлбөктө ланар гыгай. Инде анан охой ден атта абытым келден атты. Мана дөлбөт этим нак охой ке киреллер жөннөр ол эм булланы билигин да аны эти бу түгүлгө парка тийде кундына охой түгүлгө та бара. Он это были ухайдывлар, гняла нергаринку, нинка дастарга, астах, тюнга на лах, он найдачивен. Он эти даха обязательно бы рыбан бидем, это даха варан дланка лаква. Чем погидар? Он она, мане год дахдар это. Константин бу тутан кухан олор гитаран алок хабысан абис эптерде килепечиен хүддэг. Унаттан бу быйыл 6500 саскын тул букунан яха бу истин хирак бэлэ хабит тойтыр манна алок хорулла хылдар Константино от Санары ден сэпте үблүйгүнэн ебитте Санары ден кимей. Санары ден бу кэлэн сахаран баран дейхо хэпту хэттэху булла бэхэ билгэлор бупут. Кэнэй кухан нют. Степанида Николаевна Иванова день.
Кени була саһан тугары медикеһе, оту талтахыл медицина лэлэбит, оттан бу жатайга эме преподна лэлэбит, оту медичилишава. Ол кени оттан билим бигелору, кени хохан хулияр. Энергия яғы? Оны үретай деда бұл оттан, мен ол хайдары гитары бар, эме өтчер келді бәп болан халатчы бұн. Онотон оно хаята ду бу гитара алтон бес аскынан ден бәле қоңырды. Онотон хайда қара ол бәлеға тұтуқ бұттан елім хайдар гитара абара тұрар бұлақат. Оно бағар мантан хедіптен хаңырға метаққы бұлда дейді. Оны бау бұлда. Себсе ұчаны кергенің болар ебітсе. Онотон туақ ден кенеке қойыққы таптал ден болар дақайда. Онтон оны күрдік, онтон бұл сахар бүтін болақ бітті әртті. Енігінен болағына білейін, бұл кәмінгі оттон хем бір таптал құқтен болбатақ бар. Оны да жекені тұлдарығар үреладақ бүн. Таптал вальсы ден үре бар. Ұлан ехнерендің бұғатарды. Бұғатарды. Тал келе чумпуду, тал бардия сочуду, серенен сангарда хаяда, семер санаг айня, сорову жолан юэрдия, кекаллаңа кэдиде, сорову сардан юдады, юрин күнін. Әлбәрге Оның таптау бар болан Олық салғанан барыр Жолық бұларға тағалаған Жон сұрдыққа тарды әр Сорығы жолан ердіе Көк аллаңа кәдіде Сорығы сардан ұйтады, үйрін күнін әлбәрді. Ике күл. Аға, жүйттен ол шүй кейе болды. Оның де таптал күттақ, үрі арқыстақ, де... Бейті бар ұспыт Константин Махначевский. Сөйті көл әйігін түрәбі күнгінен үшіраптын әрделей біт. Бүгін бір еме болан бейі студент өркелен әлді табы көр үшіраптын мақтан абын. Оны тұн айар үлігар үрдіктен дүк сетігілері. Екен өттін тұс олық қор жылы құрғыны бағасын алырын барыта барғара толдыңа ден бағын абын әді қала біт. Күнді көрәшілер біт бүгін сәйін сергер сүрді әчігей ұлбаға үреке еті болды. Оқырдық білдер үрі аятшы, мелодист, Сахар Республикатын үрі аятшыларын сойуғын челіне, Сахар Республикатын культуратын тұйғына. Константин Махначевский үрдіттата. Болғымдатын ешіраппіта мақтанавын, оңына келер бейліге әйгені кәті әқалавын көрсе қадері.